nading thilhing leimin bel chi chi da tan. Ajeh chu thingbul ding jeng in jong kinepna um in, kipuh lhu hen lang hile hung don thah kit ding ahi. Hitia chu thingbul chu adunga kona hung dot da kit lou ding ahije. Tulai kumbul chu apkai hen lang, leichunga ajung gu den jongle, gotwi lhah tengle hung noudoh kit intin, thingtoi thah banga ajih dona avah tampi hung jamdoh ding ahi. Mihem vang hi athin, akison nem ji e. Mihem haisam tengle hoiya um ji hitam? Atang den ji tai. Chang 3. Hitabang beh mi khat hi nangin namit lhuh jinga, chule nahenga thu kitan dinga nalung lhuh ji ham? Chang 4. Kon thil theng lou lah a kona thil theng alahdoh thei jem? Koimacha umpoi. Chang 5. Ama hin nikho hi tepsa ahin, ahinkho lha ho jong lamkong a um ahin, aman akhohkhel louna din nangin agamgi nasempeh in. Chang Chule lungkhamna adimset e. Chang 2. Vahcha bangin ahung pahdoh jin, chule akisat tan ji tai. Ama nilim kihei bangin alhai jin, atang den ji tai. Chang 3. Hitabang beh mi khat hi nangin namit lhuh jinga, chule nahenga thu kitan dinga neipuilut ji ham? Chang 4. Kon thil theng lou lah a kona thil theng alahdoh thei jem? Koimacha umpoi. Chang 5. Ama hin nikho hi tepsa ahin, ahinkho lha ho jong lamkong a um ahin, aman akhohkhel louna din nangin agamgi nasempeh in. Chang 6. Thalah tabang ahin nikho hi aman lhungkah a achohdoh theina din, ama a konin kihei mangin. Chang 7. Ajeh chu thingkung khat chu kipuh jongle, den lou ding kinepna nei jing ahi. Chang 8. Ajung chu leinoiya mot gam hen lang, aphungbul chu leinoiya thi jongle. Chang 9. Tuna konin hi avah in sepdoh, ahung pahdoh jin, chule akisat tan ji tai. Ama nilim kihei bangin alhai jin, atang den ji tai. Chang 3. Hitabang beh mi khat hi nangin namit lhuh jinga, chule nahenga thu kitan dinga neipuilut ji ham? Chang 4. Kon thil theng lou lah a kona thil theng alahdoh thei jem? Koimacha umpoi. Chang 5. Ama hin nikho hi tepsa ahin, ahinkho lha ho jong lamkong a um ahin, aman akhohkhel louna din nangin agamgi nasempeh in. Chang 6. Thalah tobang ahin nikho hi aman lhungkah a achohdoh theina din, ama a konin kihei mangin. Chang 2. Vahcha bangin ahung pahdoh jin, chule akisat tan ji tai. Ama nilim kihei bangin alhai jin, atang den ji tai. Chang 3. Hitabang beh mi khat hi nangin namit lhuh jinga, chule nahenga thu kitan dinga neipuilut ji ham? Chang 4. Kon thil